ingoma leyi ikhiphe ngekhisimusi, ingoma leyi ikhuluma ngesomiso. Komile indawo yonke lapha eBhona eHarare izulu lakhona liyashomashoma. Ingoma leyi ngayishaya ngomnyaka omutsha, ngithabela ubaba uRasta ngomnyaka omutsha, ngitshaya ngemoto enhle ebukekayo. Nanti abanye amakhiwa ahamba labo abahlonipheki, ngiyababonga. Lapha eNkayi nakusikhosana phela otshaye yedwa nangubhuti wami, siyaphuma sonke empothweni. Kumnandi la lapha eNkayi, nasi iRasta ngiyayithanda. Kumnandi la, kumnandi la. Ubhuti player ngiyamthanda, useplayile isikhosana phela. Mntwana ngwalisongo. Alright. Unduna leyi ithwele iphayiphi, uyagombola kulamaloja, uyazidlela imali yakhe. Ngibone ngomkhabo mnandi la Minox. Laye phela ngiyamthanda ubaba King Road. Alright. Amabizo akhona ngabantu abafundileyo ayangiphica. Mnandi la lapha eNkayi ungahlanganisa imali uyayithenga i-10 kg, yikho kukhona kathi ngenza njani. I-boss guitar iyakhala 1 2 Mvuze la nonzani. Unonzani? Musikhosana. Musikhosana. Sikhosana. Sikhosana. Yeah. Vunza utano. Bora. Alo babu. Uvela ngapha. Mina ngivela lapho bekhombisa mali. Ibizo lami. Ngiyabasizana. Indawo utshaye wethu. Hayi bengiswela isponsor babesingincedisa amakatali ukuthi ngibe ngumuntu lamo phakamayo. So khathesi ufuna isifona. Iye uthi unganika amakatali konke imishini kwanjeyo ngisebenze baba mayakungincedile. So lesikhathi wani utshaye ama. Athe sengiyeminyaka engu2 ngithanyela. 2. Ye. Hayi wa. Siyakukhangela ukuthi ube phambili. Ngohayi kuyakuncedile baba. Ayisho. Chumbo number. Alright. Ayisizile indoda ibalo lakho, masiba ndabekezelwe ube nomoya omuhle njalo nje. Ayisizile indoda ichaba ntwana. Hawu manje ungabothi nxa umama ebheka ukasifundisana laye uyakwazi ukutshaye ngophindela manga ngoba kutshele ngepolitiki lemephi Africa. Ayisizile indoda ichaba ntwana, masiba ndabekezela inkulu. Hayi mama ungathi ngawukuzwa ngoba usutshala imthagala indoda iyabekezelela uzahlala ungendaba. Ayisizile indoda ichaba ntwana, masiba ndabekezela inkulumo. Ukwazi uyakwazi ukutshaye ngophila ichumele ejezi itsho amanga phela. Ayisizile indoda ichaba ntwana, masiba ndabekezela inkulumo. Nakambala ejolojo uthethi number 1 udlalele kethi Jayibongi lafta le power ukhamba ngemoda ebukekayo. Nambona baba wami nakambala ejolojo. Ngiyabonga baba. Harare bazamphathisa amagitari nababa uNkulunkulu ungizile nangamasponsor senzuza amakhiwa ngesikhathi esincane. Bazangisponsor ngama-drummers namakatani esikhiwa aqhungayo. Bazamangalisa iNkayi, uNkulunkulu usengenele. Ngiyabonga
Makhiwa. Thanks, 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 Makhiwa ami. Senzuza Makhiwa azangisponsor imangalise iphile nemuli yami balomoyo omuhle ngokuhamba kwabo bengumfo ngiyalikhulekela ngiyalibonga Makhiwa ami. Thanks, thanks. Nanga Makhiwa. Ngicela ningincedise ngemtshina Makhiwa. Ngami ngincedise ngifuna ukuphinda. Ngiyazama ukuthi ngimfitshane. Ngicela Makhiwa ukuthi ningincedise. Samdala ugonesho naye. Sezweni nani goneshi? Ngiyeza ukuthi uyatawula kodwa uthi mina ngakazi ukuphuma. Yanja ngiyashoma siyakhuluma wanisindebele but lonke lesishona kodwa ngiyalizwa ukuthi liyabele sithini. Anti uthe kona lesikhathi esingane ngathi nje 2 years. Yikho ngithi ukuthi ngingancedisa ngama. Mina ngiyakhuluma isishona ngiyakhuluma isindebele. Yebo. Yikho indawo wena ungakhophi isishona ukhuluma isishona. Yebo indawo. Abakungincedisayo yo amashona yawo. Iyo engathandayo mina ngabafarela. Ngiyakufarela mina wena. Last number. Last number. Last number. Yeah. Asiwachela mami mbichana. Yambona. Ingoma leyibone ngekhisimisi. Ingoma leyibone ngekhisimisi. Nambaba forward bafuna ukusiponsa. Sesinamakatani umfana wami. Ungandida lapha ekhaya sesiphakamile nangomlungu. Ngiyamthanda baba bahamba bemfo. Uzawabona amakatani ayabuya ngemoteni. Baba ngempela no ngempela imoto yakho. Ziyabele lapha usikhosana unika amakatani lapha. Ungandida lapha usipo Lapho sesenene avele town. Siko sami kubhaliwe laphana samika umlungu amakatani kasikosana phela salibonga amakatani ayesebuyile awesikhiwa lamadamasi senguthabele wena mkhiwa wami ba wena uyasithanda bani 4 Otesenene sifuna imali asidajaba labo singene labo emakasi sifuna losifuna imali eyabalalo siphile labantwana sizikile inkosi isingenele Chaman fakala ngila lawo chaman. Yes. Nathanda ubalina kulomfa uyakhombona kulamaloja kulenkomo kulabantwana bani yabonga Yabonga.